Prynawn i bawb, fy enw i Wendy a dwi'n byw yn Narbeth yn Sir Benfro. Wedi meddwl bore yma o wneud prawd i sy'n yw, wrth gwrs, i neu dwy gardyn gyda chi. Un, mae'n symbol o gwbl, a wedi'n llall, wedi mae eisiau dyma bach o tiwio mewn ar nhw. Reit, na beth yw, dwi wedi rhoi glid fyna, achos wedi dechrau wneud y fideo yma, a wedi gofio beth dwi'n gweud, a dwi'n gwneud na'n aml iawn. Nawr te, beth yw hon? Chi'n cael sheetin o E4, torri ddyn hanner, a wedi sgoriwch yr hanner yna, yr pisin yna, yn hanner to. A wedyn, bwyswch e lawr, a wedyn, na'r card base maen nhw'n galw hwnna. Nawr te, fel wedes i, dwi wedi rhoi glid ar hwnna, achos wedi dechrau clebrad ar y fe, wedi dygoffio beth wedi wneud. So, bydd hwnna still yn iawn i, na beth ni'n treol neud, nawr ni'n treol cael y pisin ma, a ti'n mynd fel border yr un pryd, seis, reit round e, nawr te. Pisin bach hwn gyda fi nawr. Hwna mynd i fynd y gres fyna, ond cyn i ni wneud na, dwi eisiau stampo. Nawr te, mae pili pala gyda fi fan hyn. A gofio peth i to, chi'n gweld, dwi'n hyd yn gofio rhywbeth. So, os beth yw e, mae Wendy mynd i angofio rhywbeth. Reit, nawr te. Ink tea sy'n gyda fi fan hyn, achos ni wedi iwso hwnna, dwi'n mynd fel outline, chi'n gwybod. Ond mae rhai pethau fel welwch chi'n slaw yn outline rhyw arall. Nawr te, pili pala fach ni hwn nawr, a dwi'n mynd i roi'r pili pala myna. Ti'n eisiau chi gwasgu rhy galed, ond jyst rodigwch y bwysi arno bod e wedi, bod y inc wedi mynd mewn o'r papur. A wedyn, gadau hwnna myna fe glaiau yn awr slaw. A wedyn, mae'r pisin mag na fi. A mae'n gweud for you, mae hwn yn gweud. Ar y funud sy'n ymwneud digon Cymraeg gyda ni, ond felly bydd e rhywbryd. Mae beth sy'n bod yn hwn? Reit. Last chance maen nhw'n gael. Na, mae'n rhaid fi fecleu ar stamp i gyd bant wedyn. Reit, dwi'n iwso'r D hedd to nawr i roi'r for you arno. Reit. Byddwch yn falu sy'n check o'r bloc, achos am beth waith bod tyma bach o inc yn mynd ar y bloc, a wedyn chi wedi pennu. Bydd rhaid chi ddechrau to, neu mae pein o plafa i wneud os ywch chi na. Dyna chi. Un stampi bach i gweud for you. Reit. Tyma bach o glid heddi mwy. Ar y pisin yma. A wedyn rhoi fi'n gallwch chi roi un man, ond am beth waith dwi'n licio rhoi pethau yma ar gwaelod y gardyn. Dyna chi. Yr gardyn gyntaf, pili pala a i chi arno. Diolch yn watcho reit, nawr te, cerdyn arall nawr te dwi'n wedi wneud. Sa'n gwybod yn eithaf dros, ond gewn ni weld. A to, fer i fanilla sy'n gyda fi fan hyn, ar hanner arall o'r E4 i hon. Dwi'n mynd i roi neud beth matte layer maen nhw'n galw hwn. Chi'n mynd ddoi amchwr, mae'n galed yn beth waith i dywys pwy ochr gallwch chi iwso. Neu chi eisiau iwso. Ond heddi wedi eisiau reid achos y blodau arno nhw. O hyd, checwch bod y gardyn y ffordd reit round. A bell waith i ni wneud mistakes a maen nhw'n edrych lan upside down, back to front a inside out. Na chi eisiau neud. Reit. Na'r mat wedi wneud, na'r te. Co ble ni'n mynd i wneud tyma bach o stampo. Nawr dwi'n rhoi y stamp ar y bloc fan hyn, a dwi'n mynd i iwso gwyrdd Old Olive i hwn. Dwi'n mynd i iwso gwyrdd
baked a stampa jyst i'r gochwr fan hyn. A na beth dwi wedi gwneud gyda hwn. Dwi wedi torri y mas gyda dau. A mae dau, a mae fel patrwn stitched ar y dau. So na beth dwi wedi gwneud gyda hwn. Na fe? Beth bach neis hwnna. Dwi'n licio beth bach ffrind. Dwi'n beth simple i nhw. Ond beth mae'n gweud... Da wedodd hwnna nhw. Reit, roedd y glid na te. Blends yw'r rhain. A mae fyndicha un gole a tywyll o'r un lliw. So na beth dwi'n licio wneud nawr. Blends dwi'n mynd nhw galw ge. Na beth dwi'n licio wneud, dwi'n licio iwso'r un gole gyntaf. So mynd rownd dwi'n bach. Dwi'n eisiau lot o ffws. Dwi'n bach. Dwi'n bach fyna. Dwi hyd yn mynd yn dawel pan bod fy lliw o mewn. Dwi'n bach yn canol y fyd. A wedyn dwi'n mynd mewn ar un tywyll. A jyst rhoi... Mae'r beth da gyda Stampin' Up. Maen nhw i hyd yn rhoi fel lines neu cross-hatchings ar y stamp image. So byddwn ni'n gallu gweld wedyn beth maen nhw wedi wneud yn ble. Neu pwy lliw a pwy shadows gallu rhoi mewn. Fel chi'n gweld clywed, Cymraeg sy'n benfro sy'n gyda fi. A mae hynny'r Saesneg a hynny'r Cymraeg. Beth mae'n gweud, dwi wedi yn siarad bengill. Wendill. Reit, nawr ti hwnna. O doli fi hwn, yr un lliw ar ink pads, reis i ar y stamp yna. A nawr beth yw rhaid i gael ei galw. O, Daffodil Delight sy'n gyda fi mynd hyn. A light saffron. Reit, mae'r ddoi wedi cael ei gymysgu dan. I fi, mae nhw'n lliwo beth sy'n gyda fi mynd anno di. Light. Na fe, Dark Daffodil Delight Light. Reit, so wedi gwneud un peth gyda hwn nawr. Dechrau gyda'r un gole. A chi'n gweld mynd hyn, mae'n dweud tyfu bach o lines lawr mynd hyn nawr. So, bydwch mynd rhy glos i'r edge, achos mae'r ink wedi fel byddai gen... mae gen si po mas tyfu bach. Ond pydwch becso, achos mae pen gyda ni, maen nhw'n galw gen colour lifter. So, os oes rhywbeth yn mynd yn wrong, allwch chi iwsio'r colour lifter i godi'r lliw bant o blynyddig iddyn nhw fod. Reit. Ti'n mynd bach o Daffodil... Beth yw'n Daffodil Delight yna fe? Ie, Daffodil Delight. Ti'n mynd bach... yna... A ti'n mynd bach fwy mynd hyn, achos wrth bach chi'n mynd mewn i canol y blanhigyn, mae'n mynd ti'n mynd bach fwy tywyll, ond ydy fe. Reit. Nôl nawr ar i gole. A fel maen nhw'n enw nhw blends, maen nhw yn blendo mewn gyda'i gilydd, so na gyd allwch chi gweld yw tyfu bach o gysgod. Ble mae cysgod i fod. Na fe? Wps. Mi so beth i bach fyna. Na fe? A wedyn, ble mae hwnna wedi mynd nawr? For you myna, wedi wedi... Tynnu'n arall ras hefyd. O, na fe mynd hyn. O, dwi'n gweud o chi. Fel clown na beth ydw i. Reit, a mae hwn yn gweud diolch. A beth na i nawr hefyd, fe, y lle iwsio di, fe iwsio i y lliw gwyrdd yma. A wytiwch bod chi ddim... Dim bloc Stampin' Up yw hwn, bloc yn hunan yw hwn. So, os ywch chi nôl ymlaen myna, na beth sy'n digwydd yw bod yr ink
a mynd dros y cwrnir a wedyn gewch chi rhyw gen i. Fe gewch chi fel splodge, dim splodge, y marcin ar yr ochr fyna. Felly, ni'n rhoi mynd un top, middle or bottom, ond na fe, fe rwy'n i beth i fod yn ganol, dwi'n meddwl, i hwn. Dyna ni. Nawr, beth yw'n dylen ni fod i'n neud, i'w neud hwn gyntaf, a wedyn byddai gyda cael amser i sychu. Ond nawr, ti'n bod blends, nawr maen nhw'n dod trwy, o beth o'ch becsom ti fyna, hwnna'n meddwl bod popeth yn gweithio dda. Maen nhw'n gweud, wps, na i hwnna i'n dydd, a gyd beth chi'n gweld yw blob mawr o glid yn mynd dros y degyd, reit. Checo hefyd. Wps, dwi'n rhoi hwn yn y canol, watcho bod y ffordd reitan, trwyau i rownd wedyn, a wedyn bydd dwi'n ffili mynd yn straight o gwbl heddi. A dyna chi, gerdyn arall i weid diolch yn fawr. A fyddech chi hoffi gweld mwy yng Nghymraeg, wel, reitwch yn y comments ar y gwaelod fan hyn, a wedyn lle wneud cwbl mwy yn Gymraeg, os gallwch chi clywed lais mor aml. Oce, diolch yn fawr, a wela chi to. Hwyl.